hi mabokolo ntsena se yi hlakarile i xitlhavi xa misava ku tshemba un'wani a na swi kote na byongo bya mina se byi vumburiwile bya tiyisele i ku tshamela ku khetha letiyani letiya ku ri hava xitshunxo na wo miri wa mina se wu karhele hi mafetsula ya vurhongo hi ku anete ndzi vutisa swivutiso leswo kala tinhlamulo na wona moya wa mina wu karhele ku tshama ka miri wo tsana hinkwaswo leswi swi vangiwile hi ku vabya ka n'wana a ku ri pfula mpfula ni za ni pfuxa timoha hi bodlela ni humele bya mutwe ni ya vuya hi lebya toto ni teka ribye ra tshama ni ri hoxa xidziveni ni chava ku fela n'wana ni teka ra le matini ribye ni ri komba a tshaveni ya nghena ka mamitus ni susa tintango i va ba tixoto. Oh, thank you, manager. I know. movha wa ntirho lexi musumbuluku a fanela ku tlhela a ku mi nge ngheni tani ni komberile swi la hi famba u ya vona ndhawu ni lava u ya vona la ni tshamaka kona siku ranga ni na rona ri tshuki na pfuha xinuheta ni fane ni nga yana a ku nge hi fambi we vona patironi ni lava u ya vona la ni tshamaka kona siku ranga ni na rona ri tshuki na pfuha xinuheta ni fane ni nga yana vanhu va hi makhinya va ku chayela thwala a hi fambi ya le Polokwane siku ranga ni na rona ri tshuki na pfuha xinuheta ni fane ni nga yana wansati wo tirha ko va ka khombo a va hembangi va vurile kokwana. Hi fike Polokwane dyambu a ri dyuhala hi rhendzeleka kha ni khomiwa jele ku fika xitetepa hi matorokani a hlanganisa lowansati wa mina ni vona va hagana va tlhe va hlekelela a no kumbexani i mutirhikuloni na yena vukeli ku vona yini wa tshinela la mina ni ri kona fike wa tivisiwa nuna luya ka mina va rhangile hi milungu ya ngwe va ku na vi makamu timpapa vafana lava hi vona va nga ni wisa vele n'wayitela ni twa swi vuriwa ti jika tikhamera se ti komba swizwa va ku na va khumani lava i manganyi ni ri hi vona lava aka yindlu se kusuka nyamuntlha hi ta va hi tshama swin'we ni ku ni pfula nomo no vona jiko ra ndzi vona ra rifu a yi ri enyongeni a ni swi tivi na ku ni vuye njhani wansati wo tirha ko va tate voko emitirhweni vo tala va rhandzana a ni ri na nkateko ko kuma wo tirha khombo ra kona hi lero hleka ntirhweni wansati wo tirha ko va tate voko emitirhweni vo tala va rhandzana mina a ni swi tivi ku ri ni vuye njhani ni lo hlamala ku ri na vanhu mina wansati wo tirha ko va tate voko emitirhweni vo tala va rhandzana loko ni ya phaphama kumbe ku ri na xikhongelo va ri busy va kha va chavelela wansati wo tirha ko va tate Vito ra risimu ri thyiwe leswaku Nkateko Khombo eka mixo wa siku leriya ra namuntlha ri huma ka Oscar Makamu. Ni tshemba leswaku kahlekahle lexi ni tsakisaka ku a na ha la ta vutisa ku Nkateko Khombo i yini se a ma ni to vutisa hi ku vhele e kahlekahle ha ri hlamuseriwile risimu. Hambiswiritano swi ta kwalomuya ka 26 wa timinetse nga se ba awara ya khumen'we a ni hlamala ku hikokwalaho ka yini muhumelerisi va ta va bombile namuntlha kasi ku tiva ka vona awu i thwala na alright anyways mingiselo ndlela fa mina Oscar Makamu la tindleni ta vahaxi eka mixo ya siku leriya ra namuntlha ri xini ku mamukela ka nongonoko wa Xitsonga Top 20 Ahee, ahee, ahee. Ni pfukile Hi pfukile hi pfuxela n'we. Hi pfukile Ezwo. Ya already ni nga ni vurile ku hina Oscar Makamu kambe mo ni vula ku mi ngo ti tivisa eka vayingiseri na ku xeweta vayingiseri va GCR FM. Na mi xeweta vayingiseri va GCR FM hinkwako kwako la mi nga kona. Loyi a vulavulaka i Oscar Makamu kusuka ka Mavambe. Alright loko hi ku Oscar Makamu hi vulavula hi mani kumbexana hi mi tivula mi tivula tanihi hi yini kumbe hi mani so. Oscar Makamu i Kulani Victor Makamu loko hi ya ka lexiya xa xibukwana xa nghohe loyi a tivekaka hi vito ra Oscar Makamu hala ka leswa music. Ina okay se hi vhete hi nghena thwi kumbe le ka music a hi languteni kahle kahle xikongomelo ngopfu xa n'wina ka music ku nga va ku ri yini ngopfu ku na swikongomelo swo hambanahambana ka music ni nga va ni kha ni nghena ka music hi ku ni lava ku duma ni nga ni kha ni nghena ka music hi ku ni lava ku veka xinkwa tafuleni kambe ke xikongomelo ngopfu xa n'wina ka music ku va ku ri yini. I ku tsundzuxa vamakwerhu hi xona xikongomelo xa kona i ku tsundzuxa vamakwerhu a hi ku ze ku ri na timhaka to lava ku duma futhi no duma a ni swi lavi mara mi dumile hayi khona a ni dumanga ku dume leswi ni swi endlaka ku dume mintirho ya mina ina va tele va nga ni tiviki va tiva mintirho ya mina hayi no hi ndlela leyi okay a hi a hi vheta hi languta ka mhaka ya mintirho yaleyi hi vulavulaka hi yona eka mixo wa siku ra namuntlha ku fika ku lo fika nkarhi mi swi vona ku okay mi nga ku ni na nyiko la nyiko yi kona ni ti mi titwa hi n'wexe ku nyiko yi kona kumbe ku nga ku ri na munhu loyi a nga va a yi discover-a munhu wun'wana nakona ke munhu wa kona loko ku ri ku yi kona ku nga va ku ri mani. Okay ni ta ku loyi a yi discover-a i mhani. Mara a ni nga a ni swi twisisi ku ni ta ku why mara Mm. hi voho munhu loyi a hi minkarhi yo tala a va rhandza ku ni yimbeleleli which Oh. means a va swi twisisa ku munhu loyiwani a nga yimbelela. And then ni yimbelela va ni nyika two bob. Oh. Hawu, hawu, I mhaka ya two bob hinkwayo kahle kahle. Yeah, se yi ze yi fika laha leswi Yeah. swi nga leswi. Then ni va ni Mm. ni za ni ya endla album yo sungula ka J1 2007 loko ni sungula ku endla album. Ya mara mi vula ku sweswi a mi hamba mi yimbelela kaya, then lexi nga endla xo swi ze swi ya fika laha ku ze ku sungula album hi mhaka ya sweswo, or a ku vanga na swin'wana swi nga nghenelela endzhaku ka loko se mi hamba mi kha mi yimbelela kwalaya kaya? Ku ve na music wa Matsebe Muda lowu a wu ni endla a ni wu yingisela hi minkarhi yo tala, lowu a wu ni endla ni navela ku ni nga byela vanhu swilo leswi na mina. All right, loko swi kha swi famba eka mhaka ya vunanga, ku va ku laveka vutumbuluxi hi ndlela yin'wana ya xiyimo xa le henhla. Ku na swichayachayani, ku na leswi va swi vitanaka ti-lyrics, leswi swi va ku swi kha swi marito lama va ku ma kha ma yimbeleriwa laya, ende hi ko tala ni twa vanhu vo tala va kha va tsakela swinene ngopfu loko ho tlanga risimu ra Oscar Makamu, va ta hi sungula ku hi hlamusela hi xitori leswi swi humelelaka laha ka switori leswiya ka risimu leriya, la ta twisa ku swi va swi kha swi huma kwihi swilo leswiwani. Mo tlela mi swi lorha or kahle kahle ku endleka yini hi n'wina kahle kahle? Loko no vulavula hi milorho, milorho hi lorha swilo leswi hi swi hleketaka. I khale kha va ku veyisa u ta vuya mi se tshama mi n'wi lorha, so a wu lorhi xilo lexi u nga xi tiviki. So loko ku ri ku i milorho, hi leswiya swa ku ni tlele ni kha ni endla risimu ro karhi, a ni ri kotangi ku ri hetisisa, ra kota ku va ri vuya milorhweni, ni ta pfuka ni ri hetisisa. So leswi vulaka kahle kahle swilo leswiwani ku va kha ku ri swilo leswi swi va ku swi kha swi humelela hi masiku hi masiku, ku va ku ri I vutomi bya masiku hinkwawo. Swin'wana ha swi vona, swin'wanyana a hi swi vonangi, ho swi hleketelela. Sweswiya swa ku u languta vutomi bya munhu, swi vona ku ingaku byi nga fika ka ndhawu ya so, ivi u dyondzisa van'wana swa handle ka yena, a fika a ri twa a cinca, swi nga se n'wi fikisa laya u nga swi vonisa xiswona. Ya, so leswi vulaka ku ri a swi vuli ku ri swilo leswiwani n'wina mi va mi ri na experience ka swona? Hayi, hayi, ni va ni ri hava hi xitalo. Ya, so swi va ku va ku ri sweswiya. Ya, hikuva ku i swilo leswi endlekaka. Ya, okay, loko swi ta ka ku va mi ku title-iwa album vito ra risimu kahle kahle ku va ku fana leyiwani yi nga thyiwa leswaku Vinyi va Sirha, mi va mi karhi mi langutini ka tinsimu leti mi va ku mi ri na tona hinkwato ka tona? Kahle kahle ro tshika ri weli ku ri nga va Vinyi va Sirha, a ku na lexi va ku xi langutisiwile, cause tinsimu teti nga kwala swi va swi hi bayizisa no veka title track, cause even hambi sweswi nge te tano un'wana ta ku a ku fanele ku nga ri yona, ko va ku swo boha ku yi va na title track. Okay, ni lava ku hi ya nyana ka risimu leri ri nga la ka number 3, Nyimpi ya Vatswari, ivi se ni loko hi vuya hi ta vi karhi hi vuya hi ya mahlweni na yona mhaka leyiwani, na ku hi ta vuya hi twa ku kahle kahle vatswari lava va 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 kha va lwela ngopfu yini, loko ku ri ku na hi ku langana nyimpi ka lwiwa. Ka lwiwa. So loko hi vuya hi ta vuya hi kha hi languta mhaka yaleyo, Nyimpi ya Vatswari, Oscar Makama fambisana kahle na Mavuya Ntsena rixila. Nyimpi ya vatswari hala n'wina n'wi vana mi nghena kwini eka nyimpi ya vona? Nyimpi ya vatswari hala n'wina n'wi vana mi nghena kwini eka ku lwa ka vona? Papa na papahulu va tiva xi va lwisaku, a mi swi tivi ku va lwisa yini. Lava va tivana mi ri i vamakwenu, va swi tiva vona xi va lwisaku. U na mhani no va lwisa yini? A ni swi tiva, ni lavi no swi tiva. I vasati va munhu, n'wina mi nghena kwini? Va swi xi tivi n'wina xi va lwisa kumbe va lwela mfenhe beki xi nga siya hikokwana mi xi tivi n'wina xi va lwisa kumbe va lwela nyoka leya male a mi xi tivi n'wina xi va lwisa twanana ni vo n'wina mi ta kota ku kula swa swicele swi tshikele vatswari phela a mi tiveni va twala hi xixaka maholo mi ta hundza hi swilo. Ya vaakatiko mi nga yi ngheni vo n'wina mi nghena kwihi phela vana va ndoto. Ya vana va ndoto n'wina mi nghena kwini vanhu lava phela va kule swin'we. Vanhu lava kurile va fanele ngopfu loko va lova mi ta sala mi Xikhomela xa machayina xi sungulise sweswi. Your grandfather killed my grandfather. Mara vatswari hi vona va nga na nandzu va hi hoxa tinyimpini ta vona hina hi kula hi kuma va hanya swin'we ku lava i matsongo hi twe hi vona vanhu lava va hanya swin'we ku lava i papatsongo hi twe hi vona se manje va tibyana va lava hi nghena vona i khale va kha va hanya swin'we va haxa mahlweni tindleleni ta hina hi vona kasi hi nghena kwini. Mimoya leyi ya n'wina va vona va hetile mi nga tingheni. Xini loko wo kuma un'wani a khapi mi n'wi tshika na dlaya hi ku vo va holova na. Mi lwisa yini matomu ni n'wina a mi xi tivi na lexi mi lwisaka. Ku heta nyimpi leyi swi le ka n'wina va loko mi nga support nyimpi ta hela. Vito ra risimu ri thyiwe leswaku nyimpi ya vatswari ntirho leriwani hambi ni swi twa hi nexe a ni nge a ni nge hlamuseli ni nge vuli ku ni ri twisisini la ku ri twa kusuka ka n'winyi wa rona ku ku ndleka hi vatswari ku ndleka hi la Vatswari va na leswiya swa ku loko vona va holova va kumeka va kha va hotspot-a na hina vana u nga a ngheni ka papatsongo papatsongo a va kahle ene vubihi bya papatsongo a ni byi tivi ya so as ni ri n'wana lexi vo va xi lwelaka a ni xi tivi ene hambiloko ni xi tiva a swi lavi mina. Se ku ze ku ya pfuxiwa na timhaka ta vabeki. A ni a hi xi tivi lexi va xi lwelaka swa endleka va kha va lwela beki kumbe i nyoka leya mali va yi lwelaka a hi swi tivi mara hi lava ku nghena nyimpi liya loko va lova hi lava ku sala hi swi endlisa ku yini hi le ku dlayeni ka vuxaka hi ndlela ya ya ove kumbexana hi languta ku kahle kahle vunanga bya n'wina mi byi tlangela vanhu va ntlawa wihi vanhu vo va njhani kahle kahle. A byi hlawuli bya vanhu hinkwavo vakhegulu vakhalabya va mhani na va papa va buti na va sesi na leswi ntsanana ya. Alright a ho languta na album leyiwani kahle kahle i album ya vunghani yi ri kona vinyi va siri i ti-album tingani leti mi nga na tona na ti-album ta 11. Leswi vulaka ku ri i khale mi sungule mi ri ka mhaka leya vunanga. I khale i khale hi ri busy. Ku ta fika nkarhi laha mi nga ta hela mi ku va ku Oscar Makamu i fika ka media ku hayi mina se ni hetile swa vunanga ni endlile leswi a ni tele ku endla swona ka vunanga se na gimeta. Ni ta va se ni kha ni la ku penga manje. O leswi vulaka ku ri swi ta hlupha mina loko se mina ku ni hetini swi ta va swi kha swi hlupha mina. Ya okay so a hi languteni kahle kahle njhe loko hi languta ka vunanga bya n'wina ku nga ku ri na vanhu lava mi nga tsakelaka ku va mi tikuma kumbe swiyimbeleri swin'wana leswi hi nga si vulavula hi leswi mi nga tirhisana swona ka album leyiwani leswi mi nga vona ku loyi xiwani xiyimbeleri na swi navela ku siku rin'wana ni nga navela ku tikuma ni kha ni tirhisana na xona. Ni nga hemba loko no ve ni navela ku tirhisana na mani mara mo ni ku ni navela ku tirhisana na munhu un'wana na un'wana. Or leswi vulaka ku na mina loko no twa ni ri na ku navela nyana ku ni humesa album or mi ta fika mi languta mi ku hawu ingaku a wu swi koti ku yimbelela. A loko mi nga swi koti hi ta mi kombisa leswi mi swi lavaka. No twisisa ku mi nge ni rhambi mi ku ve mi lava ku tikuma mi tirha na mina ku ri ku a mi wu tivi ntirho lowu mi wu lavaka. Okay, vuyimbeleri bya Oscar Makamu na bya van'wana hi nga byi hambanisa ngopfu hi yini? Byi na introduction, body na conclusion. Byi hambana kwalano a ni vuyelerisi marito. Byi na vutomi bya masiku hinkwawo a ni hlamuseti xitori ni xi siya endleleni. Loko ni tisa dyondzo ni fanele ni yi nyika na na xitshunxo. Leswi vulaka ku ri swi nga vula ku ri vunanga lebyiwani ku va byi byi ta tibuku ya hard cover byi lo tsariwa or mi fika mi yima ku fana na mina leswi ni nga tshamisa swona laha mi pfula no. Ku yima ni fana na n'wina kwalano a hi leswi nga ni hlulaka mara ku va ni tsale bukwini ingaku hi swona leswi nga swi endlaka ku ririmi ra hina ri kota ku va ri fuya. Cause hi ku ya hi loko u tsarile u kota ku swi veka the way u nga swi vekisa xiswona a bukwini. Buku ko va xitsundzuxo i xijumbani ni nga yima ni yimbelela. Alright ni kota ku mi twisisa leswi ni swi vekisaka xiswona. Okay loko a ha vulavula hi mhaka liya ya ya ku tirha na van'wani vanhu loko ku ri ku munhu o va kha a tsakela ku tirha na n'wina kambe a ri ka genre yin'wana ku nga ri Xitsonga hi nga ha twa Oscar Makamba a ri ka house kumbe va ka hip hop or kun'wana swi mi nga swi pfumelela swo fana na sweswo? E loko ni fika ka swona ni fita ni kuma ku na ringana ho yo tirha. Mara mi ze hi ku va ka genre yin'wana kumbe hi nga swi langutela? Hayi a ni se a ni zangi. Ende a mi swi hleketi? Ku na van'wani va nga ku ni approach-eni so maybe swi nga tshika swi swi humelerile a hi se hetisisa ya. Alright, mingiselo zero FM hi va hi ri na Oscar Makamu eka mixo wa siku ra namuntlha la ka nongonoko wa Xitsonga Top 20. Hi ta ku nyika na wena nkarhi mingiselo u va karhi u va xiphemu xa nongonoko kahle kahle loko u la ta vutisa swin'wana eka Oscar Makamu kambe ke mina na vona hi va ka ha ri ha famba swin'we eka lowu nongonoko hi kha hi burisana hi twa leti na letiya kahle kahle hi ndlela yaleyo. Alright, ku na rin'wana risimu vhele na rona ri thyiwe leswaku papila. A hi ri a hi twi kahle kahle papila leriwa ro a ri va ri kha ri tsaleriwa mani loko hi vuya hi ta vi kha hi ya mahlweni na na interview ya hina kahle kahle na wena hi ta ku nyika nkarhi mingiselo loko ku ri na leswi nga lavaka ku swi vutisa eka mixo wa siku leriya ra namuntlha 12 minutes before 11 o'clock nongonoko wa Xitsonga Top 20 GCR FM rito ra rixaka rixile. Dlayani va mi hanyina n'wina mi ni nge mi rhambeli misava ya n'wina Dlayani va mi hanyina n'wina muti wa mina lova hayi ku a mi nga fi Dlayani va mi hanyina n'wina hambiloko no lova nyiko a mi nga teki Dlayani va mi hanyina n'wina ni ri dlayani a na ha xi na n'winyi Dlayani va mi hanyina n'wina wa nsati wa mina ni ta n'wi nyiketa kona na Dlayani va mi hanyina n'wina musiwana wa mina ni ta va kombeta papa Dlayani va mi hanyina n'wina vamakwenu wa mina ni ta va nyika un'wana Dlayani va mi hanyina n'wina a ni na xitshungu ta mi xi tsakisa Dlayani va mi hanyina n'wina mina tolovela swo tala mi nga tlheli. Se na swi tiva ni mi twisa ku vava a mi nge tlheli loko mi hleketa mina ni mi vonile ni mi twisa ku vava mi ha vurhongo loko mi hleketa mina sweswi no konyolola lembe lera ni tleli bethusenda ka lava swi endlaka leswi mi nga swi boha mi nyameni wa n'wina a swi tlheleli eka vinyi va swona valala va mina leri a swi vuyeli eka vinyi va swona valala va mina hayi a swi vuyeli ka vayeni va swona valala va mina hinkwaswo mi nga boha a swi vuyi ka n'wina valala va mina lawa mafundzu na mo cinca hi nkanyi sweswi valala va mina a swi vuyeli hi swimbirhimbirhi valala va mina xitiroku a swi vuyi ka n'wina valala va mina Alright, vito ra risimu ri thyiwa leswaku papila ri huma ka Oscar Makamu na rona risimu lero vhele mingisi ra Jozi FM eka mixo wa siku leriya ra namuntlha. Lexi xi ni tsakisaka hi leriwa risimu i ku a ni ri a ni nga ri kona loko ri kha ri chaya se na fita ku hlamuseriwa ku ku humelela yini hi papila kahle kahle. Okay i papila i ra un'wana na un'wana la nga na valala ku valala va ya va swi tiva ku a nga chuhangi swi kahle ku loko mi ri na valala va swi tiva ku ma swi tiva ku vona i valala va n'wina. Hayi ku a hi fanelangi hi tumbelana so. Hayi a swi tivi ku ma swi tiva ende the more a swi tiva ku ma swi tiva u va bodyguard ya n'wina. A mi pfi mi lumbetiwa mara ku ni yimbelerile wena ku na risimu rin'wani ra tikhamera a mi pfi va mi vutisa makhelwani va ku kasi a mi vuli hina mara timenemene kwala. Ko va ku mina lucky ku vamakhelwani wa mina a hi timenemene. Ina Hayi i va mani timenemene? Ndlela vamakhelwani lava va nga na timenemene ku Oh, va kota ku ku cinca na vona va va vanhu vanene va fana na vamakhelwani wa mina cause vamakhelwani wa mina hayi a ku na menemene leswiya swa ku ve munhu a ku ni n'wi yimbelerile swi tele ngopfu Oh, ma hlangana swona. ende loko o ta straight ka mina na kota ku n'wi byela ku leri risimu ri ti vulavulela hi yini ra fika ri hlangana na munhu wa le bush a ni n'wi tivi mara ri va ri vulavula na yena hi leri papila swa endleka ri ya hlayiwa kun'wanyana ende mi ri rhumeli tlhavini He vana he vana so leswiya swa ku munhu u yimbeleriwini a ni twi swi ri nchumu ko va ku loko munhu tintangu ti n'wi ringana ambala ra hisa dyambu ra giyani so swa ku yimbeleriwini ni swi vona ku ri swin'wana swi hi nga swi vitanaka na swa ku i mintlhontlho a wu vhe hi languta mintlhontlho yin'wana leyi mi nga hlangana na yona eku sukusela Oscar Makama ri kona ka vunanga na loko se hi ta vulavula hi album leyi nga yi khoma ka nkarhi wa sweswiwani. Mintlhontlho yaleyo ni mo ni nga no ka ni nga ni nga ngheni ngopfu ka yona okay cause yaleyo hi toloverini ya siku na siku and a swi hi tshikisi ku endla leswi hi swi endlaka hi mhaka ya yona mintlhontlho yin'wanyana yi va ku yi ri kona i le ya ku tsandzeka ku hangalasa music okay e swi va swi ri mintlhontlho leswiyani mara naswona hi swin'wana leswi hi nga ku lweni na swona lewu nga ku hi tikeleni ngopfu hi luwa wa ku kuma ti-festival futhi a yo va ngopfu hileswiya swa ku loko va rhamba n'wina sweswiwani ivi va mi vutisa ku Makamu a nga lava mali muni ni ku a nga lava 5000 loko se va fika ka mina va kuma ku mhani lavi yoliya obvious va nge ni teki because a va ri na price leyi va nga twa yona yes yeah hi swin'wana sweswiya. Okay, ya okay, ku huma ka mintlhontlho hi vheta hi nghena to hi tlhela le ka album ka hi languteni ka van'wani vanhu lava mi nga va mi kha mi tirhisana na vona eka album leyiwani ku ze yi huma yi fika hi khoma hi ku hi leyiwani. A vhele ni nge wun'we a wu cini swi saseka. Ina. A ni ri wexe a ni nga ta swi kota hi ku a no chaya a ni swi koti. Oh okay, mi vula ku ku hava xin'we xichayachayani lexi mi. A ni swi koti ende a ni le ku swi naveleni. Yeah, ende swa endleka u kuma ku ma dlaya phela mo ka mi nga swi tivi. Okay album ni yi tirha na Red Boy hi yena a tshama michinini a kha a busy ya holovisana holovisana tintambu. Katara a ku tlanga Mahlebezulu i lead guitar hala ka bass guitar a ni ri na na Mshengu hi yona yi tlanga bass guitar ni ri na Xindendefu hala ka ti-backings na ti-featuring na Mavuya ntsena na N'wa D_R hi vona lava va hlavela loko mi twa voice ya xisati kwalano ya. Alright so loko loko ka timinetse tinharhu mingiselo FM hi ta vi kha hi ya mahungwini loko hi vuya mahungwini hi ta vuya teka tinqingho ta wena hi twa kahle kahle i va kha hi lava ku vutisa yini okay nyiko hi leyiwani yi kona na n'wina n'winyi wa yona ma swi vona ku okay nyiko yi kona la ka Makamu la i yini lexi mi nga ku xi endleni ku va mi karhi mi make sure leswaku nyiko leyiwani yi ya mahlweni yi karhi yi kula nakona ku nga vi va ku ve Oscar Makamu ha ha n'wi twi ku endleke swo fana na sweswo. I ku siku na siku ni va ni kha ni ringesa hi matimba ku ti tshineta kusuhani na vanhu ni twa leswi va lavaka swona. Alright a hi fambeni vhele hi vinyi va sirha. Vinyi va sirha ku va n'wi muhaxi sweswi hi hlamusela ku endleka yini hi vinyi va sirha. A ku fangi munhu a ku na nkosi. Ina. Vinyi va sirha i baby daddy lava miza loyi tekisa loyi a nga na n'wana so papa n'wana loko va pfuxela n'wana va heta va pfuxela mhani ende ku va va n'wi tshikini a ni sure ngopfu hi leswi a swi endla ku va n'wi tshika na lexi endlaka ku va vuya sweswi a ni sure ngopfu hi xona mara no twisisa ku se va vona future ka hina se va famba va ta va ta brush brush va lava ku vona n'wana va kota ku kuma mhani easy loko va heleketa n'wana na vo mhani hikuva a va tiyangi va vuya mundzuku kumbexana la ku languta la ku na gender leyi mi yi yimelaka exikarhi ka vaxinuna na vaxisati hi ku ni pfa mi twa mi jikela vaxinuna hala ku va ni pfa mi ku vavanuna va ku ku endleka yini kahle a ni yimeleli munhu ko va ku ni yima na ntiyiso a hi fambeni. GCR 106 FM, the voice of the nation. Hi Mugqivela un'wana na un'wana. Phalana LP. kula a swi hlweli n'wana kokwani a swi hlweli vananga ku kula ya ku biha sweswi nga vileli vananga swi le kule va ta ku pitikula. Vavasati mabukubuku n'wanangayo a va hlweli vavasati buku vavasati mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli vavasati buku a va hundza hikwala va xi yisa tilexe va ni nga tivi swa ku xi nga vasati a va hundza hikwala va xi yisa tilexe va ni nga tivi ku ri xi nga vasati hala tlhelo na bava yi rhandza swo khoma vele yi nga tivi ku ri yi khoma n'wini hala tlhelo na kica yi rhandza swo khoma vele yi nga tivi ku ri yi khoma n'wini vanhwana hi mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli swo kula vubuku vavasati mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli swo kula vubuku Mbuti ya mavele u nga yi nyenyi n'wananga hi ku mindzuku swa endleka u dya yona. Vavasati mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli swo kula vubuku Leya xidomudomu u nga yi nyenyi n'wananga hi ka mindzuku swa endla yi va xixevo. Vavasati mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli swo kula vubuku Xinhwanyetani xa thyaka u nga xi nyenyi n'wananga hi ku swa endleka mindzuku xi va nsati. Vavasati mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli swo kula vubuku Miri u nga xi nyenya xi xi tivi xihundla hi ku xihundla phela xi le matini. Vavasati mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli swo kula vubuku Loko xi ta tivona xi ku vona laha swi nga endleka n'wana ku vona nsati. Vavasati mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli swo kula vubuku Phela na khutla a ku ri vuluvulu sweswi i nyama mananga a swi hlweli. Vavasati mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli swo kula vubuku Xikombiso xa kahle hi lavaya valungu ri kwihi khombo se mu vona vumunhu. Vavasati mabukubuku n'wanangayo hikuva va hlweli swo kula vubuku Miri mati i murhi lowukulu kona tanihi va nga tiva xin'wana. Tintangha ta mina vo tala va kutikale va rhukutile va ni sindzisa sweswi. Tintangha ta mina vo tala i swikoxani va rhukutile va ni sindzisa sweswi. Ni ri a swi hlweli vananga ku kula va kula ngopfu vavasati va mina. I miroho ya dyeka vananga a swi hlweli hambi thyakeni vananga swa mila ende swi kula ngopfu swi nga cheletiwi va kula ngopfu vavasati vananga. Ene va rhukutile va ni sindzisa sweswi a va hlweli vavasati ku kula Vasesitamu vananga vo rhumbuka mabukubuku va ni kuma ni fani. Ene va rhukutile va ni sindzisa sweswi a va hlweli vavasati ku kula Miri wa ntima vananga vo rhumbuka i tibukubuku i miri wa makhekhe. Ene va rhukutile Vito ra risimu ri thyiwe leswaku mabukubuku ka leya ka album ya lembe ra 2021 kusuka ka Oscar Makamu ka leriwani risimu va fambisana kahle na Red Boy Mchangani mabukubuku ka kambe nga ku ri na n'wana na mabukubuku i vavasati ntsena mabukubuku musi Hayi vavasati mabukubuku ku hava va kona van'wanyana mara hayi a swi kona hayi hi nge va hlayi mabukubuku mabukubuku i va ka mhani a mi yo vona yini mara ku na ku na swihlangi swo tala swi nga tswariwa hi kha hi swi vona mara namuntlha hi busy hi le ku kombeleni ka tinambara ka swona se hayi a swi hlweli so ende a nga hleketi ku nga tshika hi swi kombele tinambara ya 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 leriwani munhu vula ni ri twini Okay. Alright, mingisela 050608875942. Se ni pfumelela wena ku va u nghena u va u vutisa swo karhi loko i lava ku swi vutisa kumbexana ku vula swin'wana eka Oscar Makamu eka mixo wa siku leriya ra namuntlha hi ndlela leyi. Kambe ke na ta languta mhaka liya hi nga se teka riqingho ra muyingiseri ku na leswiya swa ku masiku lama swi tele ngopfu swa ku manimani i teke risimu ra manimani. A mi se za mi hlangana na swona va ku n'wina mi yive risimu ra manimani or manimani i yive risimu ra Oscar Makamu? Swi tele ngopfu ene no twisisa ku bibele hi nga va hi hetini ku yi hlaya mara hi le ku tlembuleni ka mapheji hi nga va hi kha hi twala i nga ri hi yimbelela xilo xin'we mara xi nga ri xin'we ko va hi ku mi fike mi fananisa rito ro karhi so a swi a swi ni endli nchumu. O se leswi vulaka ku ri loko mi swi twa mo tibyela ku swi fana na bibele swi fana na bibele. Hi hetini ku yi hlaya. Ha se a hi beleni tikhamera vayingiseri hi humesa risimu hi ku tikhamera a swi ta swi fana na bibele. As long swi nga fani na swona ku va ku ri na tikhamera hayi a ni voni ku ri na. Alright vo ni teka muyingiseri la ni twa kahle kahle ve ri yini vona hi va amukerile rixile. Hi pfukile minjhani? Hi pfukile na ku vulavula na Oscar Makamu. Alright hi lava vanhu vulavulani na vona. Mdala Oscar Makamu. Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Hayi na khensa na khensa. Ntango ta hi bela mali ya ku ri bela Maxakeni la ka Mageva mi kombisa ka Makamu. Mi khensile Maxakeni. Dankie. Alright, hi khensa swinene ngopfu Maxakeni loko na n'wina hi karhi hi famba na n'wina eka mixo ya siku ra namuntlha fela 16 minutes after 11 o'clock 21 miyingiseri ka 0608875942 hallo. Hi pfukile. Hi pfukile mi pfukile. Hi pfukile ni le ku ta xeweta boti Makamba. Hi la vona vulavula na vona. Hi pfukile boti Makamba. Hi pfukile hi pfuxela n'wina mhani. Ya hi pfukile. Hi swona. Hey, ingaku hosi yi nga mi ngetela swona mani mi ba mi ya mahlweni. Hayi na khensa na khensa. Switsundzuxo swa n'wina mativa swa nghenelela mbilwini ya munhu mativa swi tlhela swi tshama nghondzweni. Ya hayi na khensa swinene mhani. Risimu ra n'wina leriya ra ku xitimele va va a va se xi xava khutukhutu na namuntlha. Mara va kandze vukatini na namuntlha na sweswi hi mavunwa mavunwa va kandzise mhani vukati. Ende na n'wina mi tshamile. Na mina na ha yo tshama na sweswi hi mavunwa mara na namuntlha xitimela va se xi xava mativa. Ende va pfunile va nga xi xavangiki ku loko a vo xi xava a mi ta va mi fambile. Ma swi vona mara mativa heyi mativa mativa Xikwembu a xi mi ngeteli masiku ne le Kruger ma swi vona mi lo na teka vanhu mi famba na vona mi ku ha vo ya vona swiharhi vona va fike va mi byela phela va ku hayi leyi mhisi ya kokwani khale yi lahlekile. Vana hi vona va tivaka swona. Ende mina a ni nga tivi nchumu. Hayi no na mi twa n'wina kahle kahle mi ta humesa album hinkwayo n'wina. Hey, mativa hi lero hey mativa swa nghenelela mativa hayi no hi khensile xitimela va ta xava siku rin'wana swi na mhaka hi khensile a ni ri a ku ri mali leti n'wa un'wana la gosi la i ku mali leti n'wa khensile mali leti hi khensile alright vo teka ku wani viyingiseri vhele na vanhu va le LK mhana rifuni va ri hayi kho ri va khomi swi va khoma kahle swinene ngopfu ku va kha va twa Oscar Makamu ka enhlekani wa siku ra namuntlha kahle kahle alright na vanhu va ri na vona hayi khona swi le ku hi khomeni kahle ka phapazela khensa swinene ngopfu hallo hi pfukile mi pfukile hi pfukile ina mpfukile i Oscar Makamu Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Vulavula na mana anakanya mfana wa mina. Mana anakanya. Ma tiva hi lero na na nga tsaka loko ndzi twa tinsimu ta n'wina ni. Ehe. Ma tiva loko munhu hi nuna wa mina a hi munhu wo rhandza tinqambi tin'wana tin'wana a va rhandza ngo Norman Mathebula rhandza Norman Mathebula. Yeah. Mara hi mpfhuka ka lembe leriya ri nga hela ka wina inani ya n'wina ni famba na hi Rustenburg ni fika ni yi siya ni sweswi ku mi humesile ni twe hi vona loko ni ri va kwata ntsengwanyana ya ku i vusiwana na byi nyenya ya va tiva e leswi va wa twa xibinixesa xa kona mani swi ku veni mumu wa jele wa hisa leswi maphorisa mani lata laha mun'wini kha tinghanga va va munhu a tshwaku tinghanga hayi va landzeriwile mi khanyile mfana wa mina hayi na khensa a mi kanakani loko leswo ka tinghoma ta n'wina mi kanakani na khensa swinene mi tlhela mi ya mahlweni n'wana mhani hi ta mi sapota mani vula ntiyiso hi ta mi sapota mativa na na khensa na khensa manana kanya Hayi mi se mi ni tsakile final leriya leriya sungula xikhale leriya ra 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 n'wansati wo tirha. Loko mi ya ku mi sungula ku yimisa nyana matata loko mi twa ku mi byeriwa ku mi papa va swa ni vona va va yisa vele. Loko vona vo se va mi byela ku ha loko mo ri tintsakaka leyi. Hi xona hi nga ta va hi tshama swin'we. Se ku sukela namuntlha ni mi ni ya tshama na lava. Ya. Mi ya se mi ya papa va mo kuma ku le ku mi cheletele ka mati. Ni chavise hi ni chavise hi xibamu. Ya i khensile mhanana ka yena swi twa ku na n'we mi ngheni se se mi ngheni moyeni. I khensile. Khensile. Leswi ni swi twaku hi vayingiseri i ku se va va lava no haxa se manje. Mo to teka vambirhi ntsena vhele hi ku languta nkarhi wa kona vhele lowun'wana muyingiseri wa kona. Hallo. Hi leriya. Hi leriya. Unjhani Ni tshamiseke njhani matavara mpfukeli n'wini? Epfukini. Ina. Tala. Eh. Va njhani khale? Hayi va pfukini va pfuxela n'wina. Ah, a kaya va gidi ka kona tichavani. Ah, lava kokwana wa The Junior lava. Okay, kokwana The Junior, kokwana wa mina. Na Zinombo la. Okay. Se mhana ku ta tiva ku i khebe ni leriwani na gezi. Kumbe ku va ku ri vusiku. Se dyambu ri nghena kwihi? Ku va ku ri vusiku. Ku va ku ri vusiku. Na na nhlikani ri kona kheteni mara ngopfungopfu ra vusiku a ni loko u vuya vusiku ndlela ku va nga ku voni. Se na vona vo ganganya vana yini la ndlwini. Va ku hi leriya. Va ku hi leriya. Ah, ma tiva la ka titshamele hi makamu. Ahee. Hayi, mata loko ni ri twa moya wa wa tshamiseke leswo na swi hlayelela ni swi vona ene ni va ni kha ni swi vona loko mi ku gezi yi ku gwa makhelwani va ku kheteni va ku ri daka. Mina vona makhelwani wo tani. Na makhelwani va tala va nyamisa timbilu ka. A mi hlamulangi xivutiso Mara ve ri mina mara vona mina na. vona na. Oh, swi ta endleka ku ri hawa. Okay kokwani. Okay kokwani. Munhu a yi maka yi ku ho buyela henhla leyi. Ah, hi leriya hi khensile hina. Hayi, la ka titshamela tshwala mi endli swona. Dankie. Hi swona sweswo. Khensile. Ah, Thwala kahle kahle vayingisela va la ku heta ku vulavula na n'wina a a ni tivi ku ku ndleka yini mo ni teke u hetisela vhele hallo Ahee, minjhani? hi pfukile minjhani Pfukile, ni khensa ni ku va ni ri hetisana mbilu ya mina van'wana. Mativa Ina, minjhani Botox? Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Pfukile, eyi masaku ma byela he. Na khensa na. Na mina ni twa na manana kaya a rhandza nqambi yin'wana na yin'wana ni rhandza nqambi leyi yo Eh. Swi nge a ma a ma ha twali kahle mativa Ni ri ma tiva nghoma leya khamera ni. Ha liya yi ni berile ni pfuxa hi swona hi swona a yi nga byeriwanga nkarhi I hayi khensile alright Khensile. ngopfu vhele ya i swin'wana swa leswi vayingiseri a va va karhi va va hetela na swona eka mixo wa siku ra namuntlha okay a hi vheteni hi languta kahle kahle vunanga bya n'wina loko ku ri ku um munhu i lava ku byi kuma byi kumeka kwihi Okay, vunanga bya mina loko munhu a lava ku byi kuma swi ya hi ku u le ka ndhawu yihi. Loko a ni fonela na kota ku n'wi hlanganisa na munhu loyi a nga ka ndhawu yaleyo a nga ka yona. Okay so ivi hi languta ka timhaka letiya ta ta online kona ke bya kumeka Online hinkwayo maxopo lama hinkwawo bya kumeka. Okay i mi ngo hi nyika na laha mi kumeka kona ngopfu n'wina ka social media se hi ta vhe hi languta na tinambara ta leti munhu loko a lava ku kuma vunanga bya n'wina a tirhisaka tona. Ka social media yi kona page ya Oscar Makamu na Majubani Sisters kasi ku na personal account ya Oscar Makamu. Ti-friend request la ku va senda swi nga endleka hi nga mi voni ku ti tele. And a mo khola. Eh, a a a hi ku khola a ni na loko lavan'wana va lova a va hi byeli ku loyi a se u lovini hi ta kota ku susa. Ish. Hi kota ku accepta vona so hi kona kwale ka Facebook. Okay yeah okay so hi to vheya le ka tinambara leti vanhu nga ti tirhisaka loko kuma ku va lava ku va va karhi va kuma ti-C_D letiwani. Okay tinambara i 073 902 5578 073 902 5578. Leyin'wanyana i 073 773 8048 073 773 8048. Loko mi foyinela tinambara teto mi kota ku hi byela ku mi le kwihi, hi kota ku mi fikisela CD la mi nga kona. Ku nga Mara okay. Giyani na Malamulele swi simple, ku na xopo rin'wana ra ku xavisa tintangu va nge i Shoe Zone, loko ma nghena kona va kota ku yi kuma. Okay, a ni ta vula ku ku nga ku ri na un'wana la nga ku yingiseleni ka radio sweswi a twa Oscar Makamu i siku rin'wana na mina navela ku ni nga fika laya ka Oscar Makamu ni nga ku yini ka munhu wo fana na woloye? Ku navela swi na swi na khombo. A endli leswi nga ka yena. Loko no navela ku fika laha ku nga na Doctor Thomas Chauke ni ta va na pressure. Ni khensa leswi ni swi fikelelaka hi nkarhi wolowo. Yeah. Okay, marito lama mi nga ma vulaka ka varhandzi na vaseketeri va Oscar Makamu na vayingiseri va GCR hi loko hi karhi hi songasonga mi nga ku yini eka vona? Ni nga ku munhu ta rhanga ni khensa ku yingiseriwa. Ka vayingiseri kahle. A ku nga vi na lembe ni nga ta tikuma ni mi dyise mahlahla ni ta ti karhata ni ya mahlweni ni ti karhatela n'wina. Okay, se hi pfala hi ndlela leyiwani, mi pfala mi pfala sweswo ne or ku na swin'wana mi ku LK a wu ni vutisangi leswiwani? Hayi, a ni nga chuhangi xivutiso na xin'we. Ina. Hinkwaswo a ni swi languserile, a ni ta swi hlamula hinkwaswo, a ni khomi tiasara ta swona hinkwaswo. Se lexi nga vutisiwangiku a xi vutisiwangi, mo ni nga xi hloti. Khensa swinene ngopfu vhele. Dankie, ni khensile. Alright, hi swona sweswo mi yingisela fa mina na wena hi ta va hi kha hi ya mahlweni hi hetisa nkarhi lowu nga sala ka nongonoko Xitsonga Top 20. Oscar Makamu hi va hi kha hi va helekisa sweswo hi risimu ra tikhamera. A hi tivi ku loko va fika kaya vo tito ku to pfuriwa khatheni a ri a hi famba.